Pizing ni, March ni 9, tuni sim ding Piancilna 25, a neu 7 pan 11. A hun tawpna sanga a teek kum tampi a pha a khang Ham in si a, ama mite tawh kiguikhawm hi. Piancilna a lian 25, a neu 8. Pasian sungah lungkimna. Tuma kum 30 lai-a nasep neih loh vai thu kikupna ah ka kihel tu dong ka phawk lai hi. Nasep a khawl ka naseppih ka lawm khat tawh ka nih un nasep khawl vai thugenna a nei dingin hong kisawl hi. Eh, a koici dan? Nasep khawl ding cih thadah nasep a kizongzong hi ven. Tua leh thuvaihawmten na thugen ding le nasep vai bel a kisaina om khol kei e. A taktakin nasep cih pen i nuntakna ah a thupi pen hi lo ci-in hong genpih hi. Nasep i tan ciang i dah mahmah sam hangin i nuntakna pen tua nasep sangin nakpi takin thupi zaw hi. Abraham nuntakna a bei kuan lamteng ka sim ciangin hih thu ka phawk hi. A khang Ham in si a, a lungkimhuai khansauna tawh nungta hi. Lai Siangtho sung tengah Pasian lamlahna bangin a kalsuan Abraham cihtakna kimu thei hi. Ahi zongin ama nasep tawh kisai kisim khol lo hi. Hih upna pupi nuntak zia in thuhilh siapa thugen khat hong phawksak hi. Pasian in amah a lungdamsakte tungah pilna, theihna le lungdamna pia cih thuhilh siapan nuntakna thu le nasepna le gimna sungah bangci bangin lungdamna ngah theih ding cih a lungngaih khit ciangin a gelh ahi hi. Nasep neih loh mana lunghihmawhna le supna i tuah laitakin Pasian sungah lungkimna taktak a na kawk Abraham nuntak zia le thuhilh siapa kammalte in tha hong pia ding hi. Nang hong koici kiphawkin na ki-um hiam? Tua nuntak zia tungtawnin tuni na koici kalsuan ding hiam? Pasian aw, nong ompihna ah lungkimna ka ngah nadingin nang tawh citaka a kalsuan khawm dingin hong huh in. Amen.